Tikhale pansi tonse. Pa nthawi ino tapemphe Bambo Louis Chikanya atifotokozere kuti tasonkhana malo ano chifukwa chachani mbiri mwachidule. Tipemphe ana skulu kuti tiyeni tipeze malo ndithu tafika muno ndi nchechi tsopano. Bambo Louis Chikanya. Olemekezeka ambuye Archiepiscopi George Desmond Tambala, ansembe onse, assistant onse, alendo onse oitanidwa, ana skulu, aphunzitsi, amayi achikatolika, abambo achikatolika, ndena tonse amene tasonkhana malo ano. Mwachidule chifukwa chani tasonkhana malo ano? Ndi nkhani ya chimwemwe kwambiri imene inayamba chaka chatha mwezi wa September, pamene kunabwera Mr. Diamond amene mwini wake wa Answer Private Academy kudzatipeza ku diocese kuti ali ndi skulu akugulitsa. Nde ambuye Archiepiscopi atayimva nkhani anali nayo nchidwi kwambiri kuti ndiye zofunika zimenezo tiyeni tiyesetse skulu imeneyi tipeze titenge. Nde ndondomeko zinayamba zoti skulu imeneyi titenge. Mwachidule tayenda kuchokera mwezi wa September chaka chatha mpaka na mwezi wa Thawu pamene zonse zinatha kuti sopano skulu archdiocese adiko yatenga kuti sopano tiziyendetsa ndi archdiocese. Choncho malo ano tasonkhana kuthokoza Mulungu chifukwa cha ntchito imene inachitika kuti sopano archdiocese adiko association ya ansembe achibadwire mu archdiocese ya Lilongwe ali ndi skulu imene ndi yawo tsopano. Nde mmene nanenera kuti skulu imeneyi inali ya Mr. Diamond amene okhala nafe pano, koma pasifukwa zina sakhala nafe, koma atuma nthumwi imene ikhale nafe pano. Inali Answer Private Academy. Nde tsopano archdiocese ya Lilongwe yatenga skulu imeneyi, dzina tsopano la sintha ndi Bishop Patrick Kalilombe Catholic High School. Mwina ena nkumafusa bwanji chifukwa chani Bishop Patrick Kalilombe Catholic High School? Ambiri tikwadziwa Kristu, tikwadziwa ambuye Kalilombe. Ndi bishop oyamba wa Malawi ku archdiocese ya Lilongwe amene analimbikitsa kwambiri kuti mpingo ukhale wodzidalira, mpingo ukhale wodzilalikira, mpingo ukhale wodzitumikira. Chaka cha 1972, 73 mpaka 1975 ena mukumbukira kunali sinodi yoyambirira imene timayitchula kuti mpingo ndife tonse. Ndiye mzimu wawo mpaka na kufikira leroli ukadagwira ntchito imeneyi ya mpingo ndife tonse tizizidalira, mzimu umene ukadagwira ntchito. Ndiye ambuye Archiepiscopi atavomereza kuti tiyeni tiyesetse skulu imeneyi titenge, chifukwa tufuna titenge mzimu umwe uja ozidalira. Chifukwa chake panali maganizo kuti bwanji skulu imeneyi tichule kuti Bishop Patrick Kalilombe pokumbukira ntchito zawo zimene anaziyamba zoti mpingo ukhale uzidalira. Chifukwa chake tili pano kutsekulira skulu imeneyi ya Bishop Patrick Kalilombe Catholic High School. Choncho mwachidule tili pano kutsekulira
sukulu imeneyi ya Bishop Patrick Kalilombe. Ndikuthokozeni nonse amene mwabwera kumwambo umenewu mwapadera. Tithokoze ambuye ake episkopi chifukwa chovomera kudzakhala nafe kutsogolera mwambo umenewu kutsekulira sukulu imeneyi. Zikomo kwambiri. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mtendere ukhale nanu. Abale ndi alongo, nsembe ya misa choyambirira ndi opempha madalitso a Mulungu pa sukulu imeneyi, kuyambirira kwa aphunzitsi onse, kachiwiri kwa onse amene akuphunzira pano, ana amene ali pano, the learners, ma students apano. Misa inso ndi opempherera ansembe athu achibadwiri achimalawi kuno, Association of Diocesan Clergy of Lilongwe. Ena nkumafunsa kodi ansembewa alipo amitundu ingati mu mpingo wa Katolika. Mu mpingo wa Katolika unsembe ndi umodzi. Kaya ndi wa chizungu, kandu wa chimwenye, kandu wakuda, unsembe ndi umodzi pa dziko lonse lapansi. Koma ansembe aja amakhala mu zipani. Zipani osakhala za ndale ya, koma zipani za mu mpingo. Zipani zimenezi ntchito yake ndi kufalitsa uthenga wabwino. Ndepali zipani zina zimayendetsa zipatala, zipani zina zimayendetsa maparishi, ena amayendetsa technical colleges, ndizo siyana ngakhalenso ena amatha kukatumikira kumene timati za malonda. Alipo ndithu ansembe amenewo. Ndi adiko ndi ansembe amene amadzozedwa kuti agwire ntchito mu Archdiocese ya Lilongwe. Amenewa ndi ansembe achimalawi ndipo ali ndi association yawo. Ndiye iwowa pamodzi ndi ine titakhala pansi tidaona kuti ndi bwino kuti tigule sukulu imeneyi. Cholinga chakenso nchakuti ansembe kudzera mu utumiki wawo nawo saonjezere pa maphunziro a Malawi muno. Ndeni mafuna ndithokoze pa misayi Mr. Diamond. Ndamva kuti ali ndi nthumwi yawo pano. Nthawi inake ndipempha kuti mwina nthumwi imene itayimirira tiwaone. Chifukwa Mr. Diamond akanafuna akananena kuti ne sukulu iyi ndi yanga sindikufuna kugulitsa. Komanso akananena kuti ndigulitsa kwa ena. Koma anafika kwa ife chifukwa anatikhulupirira. Ndeni mafuna ndiwathokoze kwambiri iwowo ndi banja lawo kuti nawonso tiwapempherera pa nsembe ya misayi. Potsiriza tidalitsa sukulu iyi, koma misayi ndi odalitsanso malo onse ano. Tikamaliza nsembe ya misa imeneyi, malo ano ndi sukulu inde, koma malo ano ndi oyera. Ndiye tiona ndithu tiyendera limodzi pa zimenezi. Abale ndi alongo, tsopano sanapereke nsembe ya misayi tiyentirape kuti tipereke tini mitima yoyera. Ndikuwululira Mulungu wamphamvu zonse ndinu nomwe abale kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa kupambana. N'chifukwa chake ndikupempha Maria Filigo wodala, anjelo ndi oyera onse ndinu nomwe abale kuti mutipepesere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse atire chisoni
afanize machimo athu ndikutifikitsa ku moyo wosatha. Yesu Kristo muti chitire chisoni, muti chitire chisoni. Ambuye muti chitire chisoni, muti chitire chisoni.
kanti inuno oka ulemu inu oyelo ulemu kwa mulungu kumwa inuno kanti inu ulemu inu ambuye ulemu kwa mulungu kumwa inuno kanti inu ulemu obabana nditu ulemu kwa mulungu kumwa ye Yesu Kristu ulemu nimutindi simu ulemu kwa mulungu kumwa simu oye elo ulemu ulemu wandu ulemu kwa mulungu kumwa kwa mulungu atate ulemu kwa mulungu atate ulemu kwa mulungu kumwamba ulemu kwa mulungu kumwamba mwamba ulemu kwa mulungu kumwamba tipo basi bano tetele kwa antu akufuna kwa bwino ulemu kwa mulungu kumwamba mwamba ulemu kwa mulungu kumwamba tipo basi bano tetele kwa antu akufuna kwa bwino. Tipemphere. Mulungu Atate athu tikuyamika koma mtima kwanu chifukwa cha sukulu yomwe tikutsekulirayi simukhala kumvera mapemphero a atumiki anu m'mavuto awo onse mwa chifundo chanu mupitirize kuteteza kuzoopsa zilizonse kuti zikutumikirani mosangalala mwa mwana Yesu Kristu Ambuye ndi Mulungu wathu amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi ndi Mzimu Woyera tsopano ndi pa nthawi zosatha. Mawu oyamba. Mawu a m'buku ya ntchito za atumwi. Ntchito za atumwi mutu wa 4 kuyambira ndime ya 32 kulekeza ndime ya 37. Gulu lonse la okhulupirira linali la mtima umodzi ndi la maganizo amodzi. Panalibe munthu amene ankati zimene ndili nazo nzangazanga, koma aliyense ankapereka zake zonse kuti zikhale za onse. Atumwi ndi mphamvu yayikulu kuti Ambuye Yesu adaukadi kwa akufa, ndipo onse Mulungu ankawakomera mtima kwambiri. Panalibe munthu wosowa kanthu pakati pawo, chifukwa onse amene anali ndi minda kapena nyumba ankazigulitsa nabweretsa ndi ndalama zake kudzazipereka kwa atumwi, ndipo ndalamazo ankagawira munthu aliyense malinga ndi kusowa kwake. Panali munthu wina dzina lake Yosefe wa fuko la Levi, mbadwa ya ku Kipro, amene atumwi adamutcha Barnabasi, ndiye kuti olimbitsa mtima. Nayenso adagulitsa munda wake nabwera ndi ndalama zake kudzazipereka kwa atumwi. Mawu a Ambuye. Titokose Mulungu,
akhale nanu. Mau amtenga wabwino monga dalembela Yohane oyela. Yesu adati, ndito ndikunenetsa kuti ngati munthu sabadwanso kwatsopano sangamuone ufumu wa Mulungu. Nikodemo adamufunsa kuti, kodi munthu angathe kubadwanso bwanji atakalamba kale? Kodi nkukalowa mimba mwa amayi ake kuti abadwe kachiwiri? Yesu adati, ndito ndikunenetsa, ngati munthu sabadwa m'madzi ndi mwa Mzimu Woyera sangathe kulowa mu ufumu wa Mulungu. Chobadwa mwa munthu ndi thupi chabe, koma chobadwa mwa Mzimu Woyera ndi mzimu. Usadabwe mmene ndakuwuza kuti muyenera kubadwanso. Mphepo imawombera komwe ikufuna, ndipo umamva kuwomba kwake, koma sudziwa komwe yachokera kapena komwe ikupita. N'chimodzimodzinso munthu aliyense amene abadwa mwa Mzimu Woyera. Nikodemo adafunsa kuti, zimenezi zingachitika bwanji? Yesu adati, kodi iwe sindiwe mphunzitsi odziwika pakati pa Israeli, nanga sukumvetsa bwanji zimenezi? Ndito ndikunenetsa kuti timalankhula zimene tikuzidziwa, ndipo timachitira umboni zimene tidaziona, koma inu simukukhulupirira mawu athuwa. Ngati simukhulupirira pamene ndikukuwuzani zapansi pano, nanga mudzakhulupirira bwanji ndikadzakuwuzani zakumwamba? Palibe munthu amene adakwera kupita kumwamba, koma Mwana wa Munthu ndiye adatsika kuchokera kumwamba. Monga momwe Mose adapachikira njoka pa mtengo m'chipululu muja, momwemonso Mwana wa Munthu ayenera kudzapachikidwa, kuti aliyense okhulupirira akhale ndi moyo osatha mwa Iye. Mtenga wa Ambuye. Abale ndi alongo amene watisonkhanitsa pano ndi Mulungu. Mwina ena nkumadabwa kuti kodi tasonkhana pano bwanji, chifukwa tifotokozera kale cholinga cha kusonkhana kwathu pano. Koma ndikuganiza kuti watisonkhanitsa ndi Mulungu, chifukwa
chaka chatha August akadandiuza kuti lero tsiku la lero pa 29 April ndidzakhala ndili pano. Ine ndikanamuza munthu ameneyo kuti munthu wako sikuyenda bwino, chifukwa nalibe mapulani oti ndibwere pano lero. Koma lero ineyo ndinu nomwe tabwera pano ndi chimwemwe mosakakamizidwa, chifukwa choti tiyenera kutero, chifukwa zimene zikuchitika pano mwachifundo cha Mulungu ndi zazikulu. Ndiye Mulungu kudzera mwa anthu watisonkhanitsa pano, kudzera mwa Mr. Diamond amene anali ayinuaka skulu ino. Mulungu anawalankhula kuti mupite ku diocese mukakambe nkhani imeneyi ku diocese ya Lilongwe. Ni Mulungu amene analankhula, komanso Mulungu yemweyo analankhula mwa nsembe athu amene atamva nkhani anathamanga kwa ine. Ine nditayilandira nkhaniyi nakumananso napempha malangizo kwa anthu ena ndi ena amene onso Mulungu anawalankhula. Ndipo mkati mwa ulendo wathu tagwira ndi antchito ndi anthu ambiri amene atipatsanso malangizo abwino. Pano tili ndi Centenary banki yathu ya kuno ku Archdiocese ya Lilongwe alipo mpano. Ndiye anthu amene Mulungu amene watisonkhanitsa pano ndi bwino mwina titati timusiya tilankhule uthenga umene akufuna kuti atipatse lero pamene tikutsekulira sukulu ino ya Bishop Patrick Kalilombe. Ndiye nimafuna kuti tisinkhesinkhe zinthu ziwiri. Choyambirira tisinkhasinkha mawu athu alero, komanso nimafuna kuti ndikufotokozereni kuti kodi mpingo wa Katolika ukamakamba za maphunziro Catholic education zimatanthauza chani? What is Catholic education? Kodi mpingo wa Katolika ukamakhani masukulu amene aja amakhala pa nsanamira zotani kapena kuti pa maziko otani? Chifukwa tikamvetsa maziko amenewa ndiye timvetsa chifukwa chani tabwerera pano. Mawu athu alero akukamba za munthu wina dzina lake Nikodemo. Munthu ameneyu anali Farisi wophunzira kwambiri, amene amadziwa bwinobwino buku loyera nthawi imenero mawu a Mulungu, Torah. Ayuda amagwiritsa ntchito limenewo Torah. Ndiye ndi buku limene kwa ifeyo timati chipangano chakale. Ndiye Nikodemo amadziwa bwinobwino mawu a Mulungu. Koma chifukwa choti munthu ameneyu ndi udindo wake samafuna kuti abwere kwa Ambuye Yesu masana, chifukwa Ambuye Yesu anali ngati munthu wowukira, munthu wosathandiza, munthu woti amalankhula zizosokoneza kwa akuluakulu a Ayudawo. Ndiye Nikodemo kuti afike poyera amaopa kuti amukayikira kuti nayenso ndi wosokoneza. Ndiye anabwera usiku. Ambuye Yesu sanamuthamangitse tu usiku uja, sanene kuti ayiwe choka apa, bwanji sunabwere masana. Anamulandira. Ndiye tsopano wafika nyumba muja ndi akufunsa za mmene Mulungu amagwirira ntchito, kuti kodi nditani ine. Akumuza tsopano zodabwitsa kuti ubadwenso kachiwiri. Ndiye ndimafuna kuti tione ndi mawu amenewa kuti kodi mpingo wa Katolika komaphunzitsa umaphunzitsa pa maziko ati. Choyambirira, mpingo wa Katolika ukamati tifuna titsekule masukulu, timafuna kuti mwa ana kapena atimatandatsikana komanso akuluakulu, chifukwa sitimaphunzitsa ana okha iya. Tiso ni ma university mene ni machita kafukufuku ma wiki inoi ma university akatolika kasanafike 500 pa dziko lapansi pano. Kwathu kuno tinayo ina Catholic University. Mpingo wa Katolika ukamutenga munthu
kuti umphunzitse choyambirira timafuna kuti munthu uja aope mulungu, timafuna tidzale mwa iye mbewu yopa mulungu. Nikodemo atafika kwa Ambuye Yesu, choyambirira chimene mafuna kudziwa kuti mulungu ndi ndani, kodi chipulumutso chimayenda bwanji. Ndiye ife choyambirira njoti aliyense ayambe kuopa mulungu. Apa sinani kuti aliyense akhale mkatolika, ndatero ngati faina amakani mantha kuti akuti tu archdiocese ya Lilongwe Aroma akuwera kuzatenga ndekuti tonse tikhala katolika. Adakuza ndi ndani? Amene ali ni mantha amene wachotse. Koma tikufuna kuti aliyense amene akulandira maphunziro athu akhale ndi kuopa mulungu. Amati the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Wisdom ija lero ndi maphunziro aja timati bachelors ena makandi ma certificate osiyana JCMSc, bachelors, masters, PhD. Imeneja kwa ife anthu timati ndi wisdom imeneja. Koma wisdom imeneja isanafike mwa munthu akhale ndi fear of God. Ndiye Nikodemo anaphunzira, anali tu doctor wa malamulo nthawi imeneyo, koma mwa iye Mulungu samamudziwa. Ndiye musamadabwe kuti pamene ife tikupereka maphunziro timayikaponso mapemphero. Timayikapo mapemphero chifukwa timafuna kuti munthu aliyense azindikire kuti Mulungu alipo. Ndinali ndi mzanga wina akakuti ndi atheist. Kumene nali ku dziko lina lake nde nimacheza ni munthu amene amati atheist. Ine namumvera chisoni kwa basi chifukwa ntamfunsa tsiku lina kuti kodi iwe ndiye ukazamwalira zakhala bwanji, kuti abasi nzangola muzandika m'manja zathera pomwepo. Mwaona? Amene anaphunzira koma kwa iyeyo thupi lake is just a biological mass. Nde ife timafuna kuti pamene mukuphunzira masamu, biology kandi ma science yawa, mkati mwa zimenezo muchite discover mulungu. Chifukwa mulungu mutati muone anayika zonse mwa dongosolo. What we have in this world is not just pure accident. Kwa inu adzakuzani kuti ati kunali big bang kuyambirira, ndiye itatuka big bang tinasanduka anyani ifeyo. The question is kuti what was there before the big bang? Koma nkhali akuti big bang yo chifukwa chani pa dziko lapansi pano pa planet yathu ino we have everything perfect kuti ife tikhale moyo. Zonsezi it's just an accident. Fatu ikakhala kuti idali ngozi chabe mwina mpweya ukanaperewera pena pake tikanakhala tapano. Koma oxygen tinayi pano is just the right amount of oxygen kuti ife tikhale ni moyo. Mvula imabwera just the right amount. Madzi, mapiri, zosiyana zakudya anatipasa zonse. Is this just an accident? Pena pake kukula mtima kwina kwake kosathandiza. Pena pake ndiziye timazona m'Bible kuti anthu ena akuti anamanga nsanja kuti akafikire kwa Mulungu. Pride, kunyada. Then mafuna kuti tione nkhani ya Nikodemo iyi. Anyamata anzanga, my brothers and sisters, my student hapano. Ifeyo tabwera ndipo musaopeya. Tabwera kuti choyambirira mukhale opa Mulungu komanso kachiwiri mukhale ndi wisdom. Komanda nakuti ndibwerezanso. Sinabwere kuti tonse tikutembenuzeni mukhala katolika iya. Amene ali ndi mpingo wake utulemekeza. Koma mukhale opa Mulungu. Kachiwiri pa nkhani ya Nikodemo iyi anamuwuza kuti iwetu ubadwe kachiwiri. Mawu amene ndi akulu kwa basi. Komanso akuoneka ngati chipongwe pang'ono.
munthu wa Nikodemo yotu anali cham'maso anaandikira 70 mwina wachikulire ndi zona munthu woti swali ndi ana ake ndi zidzukulu akabwerere m'mimba mwa amayi wake. Koma Ambuye Yesu anena kuti bwerera ukabadwenso kawiri. Pali matanthauzo awiri pa zimenezi. Choyambirira kubadwanso kachiwiri mwa Mzimu Woyera ndi pamene munthu walandira Ambuye Yesu umayambanso wani moyo watsopano fresh, ndipo dziko umaliona mosiyana mwakale. Mwachitsanzo Zakeyu uja amene ali wakatangale kakafupi kaja, mukakumbukira kamene kaja kanasolola ndalama za anthu zambiri kwa basi, ndipo kamanena kuti kananenatu anachita admit atati zonse zimene ndawabera anthu ndiwabwezera. Zakeyu uja atakumana ndi Ambuye Yesu ndikutsika mu mtengo muja anapitizanso ntchito zake yowabera anthu anasiya nikaza kuti analowa m'maluzi tsopano nanga sinali geni yake, koma sana adandaule kuti ndili m'maluzi chifukwa yamba moyo wina zakale zija dziko analiona mosiyana mwanyuwani kubadwa kwatsopano. Poyamba dziko amaliona ni maso a munthu wakatangale, koma pano amaliona dziko mwanjira tsopano kuti anthu awa ndi ana a Mulungu ndisabere. Aliyense amene amayamba akakumana ndi Ambuye Yesu nasintha moyo wake amabadwanso mwatsopano, amene amabadwisa kwatsopano ndi Yesu. N'chifukwa chake tiyenera kumakhala ndi mantha nthawi zonse. Kwa ife toli pano makhala ndi mantha kuti kodi maso amene mayang'anira dzikoli ndi a Yesu kapena a umunthu. Ngati ali maso a umunthu ndiso wakubadwanso kachiwiri. Tanthauzo ambiri anthu limene ndi pali tanthauzo lachiwiri ili kukhuzana ndi maphunziro. Ndipereke chitsanzo kubadwanso kachiwiri ndi kufotokozera kuti maphunziro ndi chani. Ineyo ndili wang'ono ndili mwana kumudzi kwathu, mkulu wina akanamwalira mwadzidzidzi ananguti ti ulendo umwe ndi anthuto anavuta akuti amene amenya ndi hamala. Moti nkhani inavuta Mariwa anavuta kuti munthu atani waphedwa amenya ndi hamala, ndipo panavuta kwa basi milandu inayambika. Anthu ena anasamuka pamuzipo amaganizira kuti ndi afiti. Pambuyo pake atabwera kuzafotokozera anthu achipata kwafotokozera, ndi pamene anthu anazindikira kuti kunja kuno kuli stroke kapena munthu matakani kuphulika nsempha mutu mundi kutani ndikumwalira. Koma amene wazindikira kuti zikatero ndi stroke, amene wabadwanso kachiwiri kumaphunziro akuzona zinthu mwatsopano tili modzi pano. Wina akuona hamala, amene wapita ku sukulu akuzindikira kuti ndi chani ndi stroke, ndipo achitapo kanthu kuti Yesu isamukwere chaniso diet yake kandi chani achipata amatiuza zimezo. You can prevent matenda ifazinas. Kumene kuzindikira kuja ndi kubadwanso kachiwiri kwa mwanjira inda kutsekula maso. Faka amana kuti kuphunzira nkangati kusukusula maso. Timoza abale ndalo. Dziko lathu la Malawi ngati lilosauka kwambiri ndi kusasukusula maso pankhani ya maphunziro. Mene timaonera zinthu sitingatukuke. Ine namva chisoni wiki ino ndimaona ma statistics amaphunziro Malawi muno akuti kaya amene amamba primary ana alipo kandi 6 kandi 7 million, amene amafika ku secondary 500,000 500,000 chakuti, amene amapita ku university
akuti safika even 1% ya ana m'malawi muno. Can you believe that? Ma university onsewa ati kusekulawa not even 1% ya ana amene amapita ku school. Ndeta ganizani ana 6 million aja ndi amene akufika ananga amene akuita graduate ndi angati m'malawi muno. Ndiye umphawi utha. Ndiye ifeyo mpingo wa Katolika timafuna kuti tichitepo kanthu. Tichitepo kanthu chifukwa umphawi umenewu ndi watonse. Nchifake masukulu timatsekula ndipo tizitsekulabe. Kuti anthu aphunzire, anthu asukusule m'masomo. Aziona zinthu bwinobwino. Chifukwa munthu amene wapita ku sukulu ngakhale na masona mati sukulu ndosathandiza koma geni ngale geni yokuti upange geni uswa kuti upite ku sukulu be. Nde kubadwa kwa chiwiri kwa Nikodemo kunali kuyambira kudziwa Ambuye Yesu. Koma kwa ifenso pa maphunziro timafuna kuti anthu aone zinthu mwanjira yatsopano. Nde nakamba zoti yambira kuopa Mulungu edi kachiwiri. Ifeyo timaphunzitsa kuti aliyense azindikire ulemero wa munthu, aliyense osang'anira mtundu kapena kuchuluka kwa ndalama. Human dignity. Catholic education is based on the promotion of human dignity. Timafuna kuti anthu azindikire kuti aliyense ni mwana wa Mulungu. Kawalemera kandi osauka. Chifukwa Ambuye sana kuti pitani kaphunzitse kwa anthu onse. Sana kuti mukaphunzitse anthu pang'ono kapena specific people. Go and teach all the nations. Paulo era kuti pakati pa ife palibepo Greek, palibepo Mroma, palibepo wakuti ayi. Palibepo ntumbuka, palibepo mlomwe, palibepo nchewa. Ifeyo timafuna kuti aliyense amene adutsa sukulu yathu alemekeze munthu kuti munthuyo ndi cholengedwa cha Mulungu. Ndeni mali ndikupempheni inoyo ana pano, remember human dignity. Lemekezani munthu aliyense. Kachitatu akuti anamuza Nikodemo anamuza kuti timachitira umboni zimene ife timaziona. Nimafuna kuti mawu awanso tiwatambasule pang'ono. Ambuye Yesu anapereka mafanizo, nimafuna ndenge fanizo limodzi, awiri kani. Fanizo la Samaria wa chifundo ndi fanizo la Lazaro ndiolemera. Zimene timaziona. Zimene timaziona chimodzi mwa icho ndi anthu osauka. Ndiye ifeyo amene takumana ndi Ambuye Yesu timakhulupirira ndi kuchitira umboni zimene taziona za Ambuye Yesu komanso za anthu ovutika. Pachifukwa chimenechi maphunziro athu timafuna kuti inuyo amene mukuchita maphunziro mukapeza mapepala anuwo chonde katumikire na anthu osauka. Education is not a privilege for self-promotion. Education is a service. Education is a ministry. Munthu utakukhala dokotala koma ngati ungofuna kupanga udokotala kuti ulemere udzikundikire chuma chako, udokotala umenewo ndi wa demoni. Tilimodzi pa utakukhala munthu wophunzira kwambiri lecturer ku university koma ngati ungofuna salary kuli bwino usiye ulecturer. We are here for the poor people. Ndeni mafuna kuti inuyo maphunziro amene mulandire pano mawa tizakuoneni mutachotsana aja oyenda munsewu aja nkuwaphunzitsa apite patsogolo. Amene timati amasikini aja
amene ajawo they are waiting for you. Mawa tifuna inuyo muzateteze nkhalamba zimene anthu akufuna kuzipha kuzikayikira kuti ndafiti. Mukachite defend anthu amene aja. Those are the poor people. Mawa tikufuna kuti mayi amene akusowa kuti amuthandize, mayi wembekezera akapita kuchipata mwina alibe ndalama, mutaukhala manesi, mutaukhala ajeni madokta, mthandizeni mwaulere mayi uja azipita. Ndiye cholinga cha maphunziro. Koma chomvesa chisoni yoti anyamata ndatsika ambiri lero afuna akaphunzira apite ku UK, apite ku America, akuti akatakate alemere msanga. Munthu ukakhandi cholinga chimenecho dziwa kuti tsiku lake zakusokonekera. Potsiriza Nikodemo anamuwuza kuti monga momwe Mose adapachikira njoka pa mtengo mchipululu mucha, momwemonso mwana wa munthu ayenera kuzapachikidwa kuti aliyense okhulupirira akhale ndi moyo wosatha mwa iye. Tiyeni tiyang'ane mtanda wa Ambuye Yesu amene wauka kwa akufa. Kwa ifeyo a Khristu, Ambuye Yesu ndiye amene ali goal yathu. If you want to find a model for life, look at Jesus. Ena amene amabwera ngati mamodelo athu apasi pano aja ndi operewera apo ndi apo. I know kuti anthu amabwera model, motivation talk. Look at Jesus as your model. Apa kuti monga Mose anayikira njoka yankuwa ija pa mtengo, momwemonso mwana wa Mulungu anayikidwa kuti tonse timuyang'ane. So look at him. Tisayiwalenso kuwapempherera malemu Ambuye Kalilombe, anagwira ntchito yayikulu. Ineyo nakumana nawo, nacheza nawo, nthawi imeneyo akukhala kuzomba, akuphunzitsa ku Chancellor College ku University of Malawi. Chifukwa atachoka kuno adapita ku Mangalande, kumenekonso anali mphunzitsi ndithu amaphunzitsa ku university. Anabwerako kufikira kuzomba kumeneko anali ku Chancellor College. Chimene ninganene choti anali munthu wodzichepetsa, wanzeru kwambiri, wanthabwala, komanso munthu wachikhulupiriro chachikulu kwa basi. Ndiye tisawayiwale pa misa ino. Tiye titsimikize kumvera kwathu. Ine ndimvera Mulungu mmodzi yekha, Atate amphamvu zonse, amene adalenga zakumwamba ndi zapansi pano, zooneka zonse ndi zosaoneka zomwe. Ndimvera Mbuye mmodzi, Yesu Khristu, mwana mmodzi yekha wa Mulungu, wobadwa mwa Atate chikhalire, isanayambike konse nthawi, Mulungu wofuma mwa Mulungu, kuyera kofuma nkuyera, Mulungu weniweni wofuma mwa Mulungu weniweni, wobadwa wosalengedwa, wolingana ndithu ndi Atate, chifukwa cha anthufe ndi chipulumutso chathu, Iye adatsika kumwamba, ndi mphamvu za Mzimu Woyera adatenga thupi lake mwa Maria Virgo, nakhala munthu. Adampachika pa mtanda chifukwa cha ife, pa nthawi ya Poncio Pilato. Adasauka mpaka kufa, nayikidwa m'manda, ndipo mkucha wake adauka kwa kufa, monga adanenera malembo oyera. Adakwera kumwamba, ndipo akukhala kudzanja lamanja la Atate. Adzabweranso ndi ulemerero
kudzaweruza amoyo ndi akufa, ndipo ufumu wake sudzatha. Ndimvera Mzimu Woyera, Ambuye otipatsa moyo, amene afumira kwa Atate ndi Mwana, amene timpembedza ndi kuntsira ulemu pamodzi ndi Atate ndi Mwana. Iye adayankhula kudzera mwa aneneri. Ndimvera mpingo umodzi woyera wa Katolika, wofumira kwa apostoli, ndi kuvomereza ubatizo umodzi wochotsera machimo, ndipo ndikuyembekeza kuuka kwa akufa, ndiponso moyo osatha kutsogoloko. Amen. Mapemphero a Khristu. Abale, podziwa kuti Yesu Khristu akukhaladi pakati pathu, tiyeni mosakayika tikweze mapemphero athu kwa Iye. Tiziyankha kuti tikupemphani mutimvere. Tipempherere aepiskopi, ansembe ndi anthu onse omwe atengapo gawo pa ntchito iyi, kuti Mulungu awadalitse ndi kuwapatsa mphamvu pa ntchito yawo. Tikupemphani. Tipempherere ophunzira omwe ali kale malo ano, komanso onse amene adzasulidwe pa malo ano, kuti akhale okonzeka kusulidwa moyo wawo wathupi ndi wa mzimu. Tikupemphani. Tipempherere ophunzira omwe akuvutika pa moyo wawo wa maphunziro, komanso akusowa owathandiza, kuti Mulungu awathandize pa moyo wawo potsegula nzeru zawo makamaka kwa anthu amene angawathandize. Tikupemphani. Tipempherere aphunzitsi ndi onse ogwira ntchito malo ano, kuti asenze udindo wawo bwino poyang'anira zosowa za ana athu, komanso ubwino wa anthu onse. Tikupemphani. Atate, tikupereka kwa Inu mapemphero athuwa, pozindikira kuti Inu simulekeza kumva mapemphero a ana anu. Tapempha zonsezi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Tsopano tipitiriza ndi gawo la zopereka. Oppositoli analibe chuma, choyendetsera na achopingo, ambuya muyaya. Oppositoli analibe chuma, choyendetsera na achopingo, ambuya muyaya. Ambuya muyaya, ambuya muyaya, ambuya muyaya. Tipeleke pesa zetu kwa ambuya muyaya, ambuya muyaya, ambuya muyaya, ambuya muyaya. Odakuliza zintu zawo, kuti apese chuma chawo, ambuya muyaya. Odakuliza zintu zawo, kuti apese chuma chawo, ambuya muyaya. Ambuya muyaya, ambuya muyaya, ambuya muyaya. Tipeleke pesa
Tibeleke sembe Tibeleke sembe kwa mulungu mosangala Obalema kwalo omabeleko sembe zao iso kumakuma Ogoso wafula omajidaji moti moti omapiga mowa kubelekelo sembe zawo kumisimu ya abalema kwala omabeleko sembe zawo iso kumakuma Ogoso wafula omajidaji moti moti amapiga mowa kubelekelo sembe zawo kumisimu ya abalema kwala omabeleko sembe zawo iso kumakuma Tibeleke sembe Tibeleke sembe kwa mulungu mosangala Obalema kwalo omabeleko sembe zao iso kumakuma Chimwemwe, chimwemwe lelo, oh, chimwemwe, chimwemwe lelo, oh. Chimwemwe, chimwemwe lelo, oh, chimwemwe, chimwemwe lelo, lelo kuli chaka chimwemwe lelo, chaka chachikulu chimwemwe lelo, chote kulila sukulu chimwemwe lelo, yapati kalilombe chimwemwe lelo. Tiimbe, tiimbe lelo, oh, tiimbe, tiimbe lelo, oh. Tiimbe, tiimbe lelo, oh, tiimbe, tiimbe lelo, lelo kuli chaka tiimbe.
ziyenele kusanduka sembe ya chipulumutso. Mbuye Yesu tifanane, tiinundi amai anu, kuti ife sotikale sembe ya atate atu. Itonisi, itonisi, muwayela, yeretsani, yeretsani, redio, ziyenele kusanduka sembe ya chipulumutso. Mbuye Yesu tikufuna kukumbuka moyo wanu, ifa yanu yapatanda, ndiposo kuuka kwanu. Itonisi, itonisi, muwayela, yeretsani, yeretsani, redivinyo. Abale ndi alongo, pempherani kuti nsembe yanga ndi yanu ivomerezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. ndipo ikale yapindu kwa ife ndi kwa mpingo wake oyera onse. Atate, mwakoma mtima kwanu mudatipatsa mwana wanu kuti atipulumutse kuzoyipa ndi kuimfa. Tikupereka kwa inu nsembe yake ino kuti tikuthokozeni, ndipo mwa mphamvu yake mutitchinjirize kuzoyipa, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba, tithokoze Ambuye Mulungu wathu. Zoonadi nkofunika ndi kuyenera ndi udindo wathu ndi chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti tikuthokozeni Ambuye Atate woyera, Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya. Ngakhale simuso wa matamando athu, komabe kuthokoza kwathu ndi mphatso yathu kwa inu. Ngakhale matamando athu saonjezera kanthu pa ukulu wanu, komabe amatipatsa chaulere chotipulumutsa kudzera mwa Khristu Ambuye athu. Choncho limodzi ndi oyera ndi angelo onse tikutamandani mosalekeza poimba kuti Kumwamba
ndinowerera Ambuye nkwenera ndithu kuti zolengedwa zanu zonse zikuyamikeni popeza kudzera mwa mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera mumapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse. Simulekeza kuyitana anthu kuti akhale anu kuti kuyambira mmawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. N'chifukwa chake Ambuye tikupemphani modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu yemweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka zomwe tadzatula pamaso panu kuti zisanduke thupi ndi magazi a mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu amene adatilamula kuti zikondwera misterisi. Iye yemwe pa usiku umene anali kukaperekedwa adatenga bredi, adakuthokozani nakutamandani ndi kumunyema nampereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi atatha kuti adatenga chikho, adakuthokozani nachidalitsa ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a pangano chatsopano ndi chosatha amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Tawi yose imedetija, bredi yuti kumwa chikochi. Tima nani ika, ifa yanu Ambuye. Choncho Ambuye ife pokumbukira masautso otipulumutsa mwana wanu ndi kuuka kwake kwa ulemu ndi kukwera kwake kumwamba, ndipo pamene tikuyembekeza kubwera kwake kwachiwiri tikupereka kwa inu nsembe ino yamoyo ndi yoyera kuti tikuthokozeni. Tikupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepesera mumba yanu, ndipo pozindikira kankhosa ka nsembe amene imfa yake mudayivomera kuti tiyanjanise ndinu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi a mwana wanu zizazuleni Mzimu wake woyera ndipo tikhale thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. Iye yemwe atisandutse nsembe yokomerani nthawi zonse kuti tilandire nawo zokoma zanu limodzi ndi osankhidwa anu, poyamba Virigo Mariya odaladala amayi a Mulungu ndi Yosefu odala mwamuna wake limodzi ndi apostoli anu odala ndiponso amartiri anu olemekezeka ndi oyera anu ena onse amene timawadalira kuti azitithandiza potinenera kwa inu nthawi zonse. Tikupemphani Ambuye kuti nsembe ino yotanjisa nanu ithandize dziko lonse lapansi kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro ndi chikondi cha nyumba yanu polendo wake pansi pano pamodzi ndi mtumiki wanu George Archiepiscopi wathu Vincent mthandizi wake ndi aepiskopi ndi ansembe onse ndi anthu onse amene mudawasandutsa anu. Mverani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino lomafuna kuti lifike pamaso panu pano. Ana anonso obalalika kumalo konse asonkhanitseni pafupi nanu inu Atate achifundo. Abale athu amene atisiya ndi onse amene kumene panali kuchoka m'moyo uno, mwachifundo chanu mwalandire mu ufumu wanu, kumene kunafenso tikuyembekeza kudzafika kukalandira nawo ulemu wanu pa nthawi zosatha mwa Khristu Ambuye athu, amene kudzera mwa Iye inu mmapereka ku dziko lapansi zabwino zonse. Kudzera mwa Iye, pamodzi naye mwa Iye, inu Mulungu Atate amphamvu zonse, limodzi ndi Mzimu Woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu nthawi zosatha.
monga momwe mpulumutsi adatilamulira, ndiponso potsata maphunzitso a Mulungu tikunena mosaopa kuti Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso tiwakhululukira adani athu, musasiye ife mchinyengo, mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse, mwa chifundo chanu mutipatse mtendere pamasiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tikudikira mwachiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Popeza kuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi wanu nthawi zonse. Ambuye Yesu Khristu, amene mudauza apostoli anu kuti ndikusiyirani mtendere, mtendere wanga ndikupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndikumwa kufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. ukhalenso ndi mzimu wanu. tipatsane mafuno a mtendere. Kukusaka Mulungu amene mumachotsa machimo adziko lapansi mutichitire chisoni. Kukusaka Mulungu amene mumachotsa machimo adziko lapansi mutichitire chisoni. Kukusaka Mulungu amene mumachotsa machimo adziko lapansi mutipatse mtendere. Naka kankhosa ka Mulungu, naye amene amachotsa machimo a dziko lapansi, ngodala amene ayitanidwa kuphwando kankhosa. Ambuye, sindili woyenera kuti mulowe mwa ine, koma munene mawu amodzi okha ndipo mzimu wanga udzachira. Tsopano yafika nthawi yoti tilandire Ukaristiya, ndipo poti tasonkhana anthu osiyanasiyana timati tipemphe kuti olandira ndokhawa amene ndi akatolika komanso ndokonzeka kutero. Tipemphe ife amene tikuthandizira chipembedzo kuti tathandizira ansembe pamene akulandiritsa kuti pakhale bata ndi mtendere. Ndimati ndipemphebe kuti tisunge mwambo wa ntchechi pamene nsembe ya misa ikanali mkati. Akwaya nyimbo zolandirira. Tilandile Ambuye Mukaristiya, Tilandile Ambuye Mukaristiya, ndiye chakudya cha moyo wa uzimu, chotipatsa moyo. Tilandile Ambuye Mukaristiya, Tilandile Ambuye Mukaristiya, ndiye chakudya cha moyo wa uzimu, chotipatsa moyo. Uyilutima alandile, tubila Ambuye Yesu, lopeza moza ulele za Mulungu. Uyilutima alandile, tubila Ambuye Yesu, lopeza moza ulele za Mulungu. Tilandile Ambuye Mukaristiya, Tilandile Ambuye Mukaristiya, ndiye chakudya cha moyo wa uzimu, chotipatsa moyo. Tilandile Ambuye Mukaristiya,
tilandile ambuye mukarisi ndiye chakudya cha moyo wa uzimu chotipatsa moyo. Tiyeni tikalandile tumbila mbuye Yesu na afika pakuwapa alikutidiikila. Tiyeni tikalandile tumbila mbuye Yesu na afika pakuwapa alikutidiikila. Tilandile ambuye mukalisia. Tilandile ambuye mukarisi ndiye chakudya cha moyo wa uzimu chotipatsa moyo. Tilandile ambuye mukalisia. Tilandile ambuye mukarisi ndiye chakudya cha moyo wa uzimu chotipatsa moyo. Tikupepetsani Mulungu wanga, sindikuwanani mukarisia, kudziwitsa inu ndikulepela, kuti mundikonda nditundadziwa. Yesu maso anga sakuonani, ndipo manja anga sakukudzani, koma ndikumbuka mau anu aja, ili thupi langa nditundimvera. Tenitosa Kristu, tenitosa Kristu, tenitosa Kristu, tenitosa Kristu, tipite pakuwa tikamulandile Yesu mukarisia, mwana wa Mulungu ndi wa Maria. Mtanda Mulungu sadaoneka, muno muntu yemwe sindimuwona, koma ndivomera ambuye Yesu, kuti inu ndinu Mulungu ndi muntu. Tikupepetsani Mulungu wanga, sindikuwanani mukarisia, kudziwitsa inu ndikulepela, kuti mundikonda nditundadziwa. Tenitosa Kristu, tenitosa Kristu, tenitosa Kristu, tenitosa Kristu, tipite pakuwa tikamulandile Yesu mukarisia.
ambuye mumatikonda zikomo ambuye mumatisunga ambuye zikomo tidzathokoza nthawi zonse ambuye mumatikonda zikomo ambuye mumatisunga ambuye zikomo tidzathokoza nthawi zonse zikomo ambuye tayenera tikuthokoza yawe opanda iye ife tili chabe zikomo ambuye tayenera tikuthokoza yawe opanda iye ife tili chabe ambuye mumatijetso zikomo ambuye tibusa watu ambuye zikomo tidzathokoza nthawi zonse ambuye mumatijetso zikomo ambuye tibusa watu ambuye zikomo tidzathokoza nthawi zonse zikomo ambuye tayenera tikuthokoza yawe opanda iye ife tili chabe zikomo ambuye tayenera tikuthokoza yawe opanda iye ife tili chabe ambuye ndi njira yetu zikomo ambuye ndi nyale yetu ambuye zikomo tidzathokoza nthawi zonse ambuye ndi njira yetu zikomo ambuye ndi nyale yetu ambuye zikomo tidzathokoza nthawi zonse zikomo ambuye tayenera tikuthokoza yawe opanda iye ife tili chabe zikomo ambuye tayenera tikuthokoza yawe opanda iye ife tili chabe zikomo ambuye tayenera tikuthokoza yawe opanda iye ife tili chabe zikomo ambuye tayenera tikuthokoza yawe opanda iye ife tili chabe Atate pofuna kuti pulumutsa kuzoyipa mwatipatsa ife atumiki anu chakudya cha moyo wotiwonjezera mphamvu mwa chifundo chanu mutiwongolere masiku onse kuti kutumikire ndi chimwemwe poyembekeza kukakondwera mu ufumu wanu mpaka muyaya mwa Yesu Kristu ambuye athu. Nde magulu atatu amene mukubwera timvetsetsane. Ndinanena kuti ndakuchepetserani kale ntchito a former board chair anzathu oyimirira unduna wa zamaphunziro komanso oyimirira ansembe tonse. Inuyo musavutikenso nkupereka maulemu yaye mungoyamba nkuyankhula. Zikomo kwambiri Mr. Newa. Maulemu onse aperekedwa kale koma ndingopereka moni onse. Poyamba timafuna ndifotokozere kuti ndayima pano monga nena ngati board chair wa Answer Private Academy imene dzina limene imatchuka nayo skulu ili apa. Komanso ndayima pano kuyimirira a director general a Answer Private Academy a Diamond komanso akunyumba kwawo amene anali managing director Madam Diamond. Pali zambiri zimene ndilankhule koma molumikiza kwambiri chifukwa chosunga nthawi. Timangofuna titsimikizire
pamwambo uno okhazikitsa skulu imeneyi imene akuti Bishop Patrick Kalilombe Catholic High School, kuti skulu ya Ansa inatha pakali pano tigwire dzina limeneli. Ndimafuna nditero chifukwa ena amakhala ndi nkhawa kuti mwina pali zolankhula kuseri. Nde anandituma Director General kuti ndifotokozere kuti palibe chakukhosi, zonse zinachitika moyenerera mwadongosolo. Ndimafunanso ndinene kuti zinakatheka skulu imeneyi mwina kuperekedwa kwa anthu ena kalekale, koma pamakhala malingaliro akuti momwe skulu ino inkakhazikitsidwa panali zolinga zofuna kuthandizira maphunziro kudera lino komanso dziko lino la Malawi. Nde zolinga zimenezo tinazigwira kwa zaka pafupi 13. Nde timakhala tikusinkhasinkha patabwera chiganizo chonena kuti skulu ino yofunika mwina tipereke kwa ena kuti atithandizireko. Panali kuganizira kuti kodi masomphenya amene analipo angapitirire motani. Ndifukwa chake panatenga ndithu kanthawi kuyang'ana oti anthu amene dziko limawakhulupirira kuti akachita zinthu zimakhala zolongosoka. Nde ndithokoze anzathu a Adiko kuti munachiona chofunikira kuti tithandizane kupitiriza patsogolo maphunziro mu dziko lino. Moti ndimafuna ndinene kuti ine ngati board chair komanso eni ake a skulu iyi ndife okondwa kuti anthu amene atenga udindo opitiriza maphunziro pa skulu imeneyi ndi anthu onena kuti tilibe nawo chikayiko china chilichonse. Sitinafune ipite kwa munthu chifukwa mwina masomphenya awo adakafera pa njira. Tikutha kuonanso kuti ana skulu okondwa, makoloso okondwa kuti chinthu chidi chafika m'manja moyenerera. Anzathu a Catholic pa dziko lonse lapansi ndi anthu amene akachita chinthu anthu amakhala oti sakayika. Chifukwa maphunziro ngakhale kaya tipite mayiko akunja kwa azungu, maskulu amene amanena kuti ndi maskulu oti ochita bwino amakhala Catholic. Moti ndimafuna nditsimikizire pano kuti tikhulupirira kuti zipita pamwamba, maphunziro apita pamwamba pa malo ano. Ndi mawu amenewa ndithokoze onse makolo ndi ena onse amene tabwera pano, komanso ndingolimbikitsa ana a skulu kuti discipline ndi chinthu chimodzi chofunikira kwambiri. Makolo tene tithandizire ma new proprietors kuti skulu iyi ipite patsogolo. Mungakunena high school tikhulupirira kuti pachitika zazikulu zimenenso zidzakhala zonena kuti ife ngati amene timayendetsa kale komanso eni ake adzakhala okondwa chifukwa masomphenya akhala kuti akupitirira. Zikomo kwambiri. Tapempha anzathu oyimira unduna wa zamaphunziro. Maulemu onse aperekedwa kale kuchokera ku nduna maphunziro. Ine m'malo mwa Education Division Manager kuja ku Kasungu amene mangana ma districts 5 amene ali Kasungu, Dowa, Nchisi, Nkhotakota ndi Salima. Tili othokoza chifukwa chotirana pa mwambo wopambana uno pamene tikukhazikitsa Bishop Patrick Kalilombe Catholic High School. Skulu imeneyi amene anenera a board Mr. Newa imachedwa kuti Ansa Private Academy, ndipo malekodzi athu isonyeza kuti inakhazikitsidwa mu September 2013 pamene tinayipanga approve kuti kuipatsa license kuti iyendetsedwe. Mu zaka zimene yayendetsedwa skulu imeneyi yasonyeza kuti ndi skulu imene ili yapamwamba pa ma private amene tinawo mu division ino. Yakhala private imene ikuchita bwino makamaka tinamatengera mayeso a form 4. Komanso chikhalidwe cha ana pa skulu imeneyo sinakhale ndi mavuto ambiri mu zaka zimenezi. Mpona pake mwina ena ake akale anaona kuti kodi
amene angapitirize masomphenya anga akhale ndani. Izi zatengera kulimbikira kwa ana pa sukulu imeneyi, komanso aphunzitsi, komanso management yonse, motsogozedwa ndi a former director Diamond. Lero tikutsegula chaputala china cha sukulu imeneyi motsogozedwa ndi Adeco, ndikusintha dzina kuti ikhale Bishop Patrick Kalilombe Catholic High School. Ife ngati aunduna maphunziro tili ndi chikhulupiriro kuti masomphenya a sukulu imeneyi komanso kuchita bwino kwa sukulu imeneyi kupitirira. Tikudziwa kuti monga zanga kambapo kale kuti masukulu a Catholic muli chikhalidwe chimene chimasamira pa ngodya zakulimbikira, kusunga mwambo, komanso kuopa Mulungu. So posamira sanamira zimenezi tikukhulupirira kuti sukulu ya Bishop Patrick Kalilombe Catholic High School ipita patsogolo. Late Bishop Patrick Kalilombe amene tikutchulira sukulu iyi panopa anali munthu wanzeru komanso wamasomphenya. Enafe anatiphunzitsako tili ku Chancellor College, makamaka phunziro la Liberation Theology limene limalimbikitsa kuti tiwapulumutse anthu osati ku machimo okha komanso kuzopsinja za pamoyo wawo monga umphawi, umbuli ndi zina zotero. Nde kuitchula sukulu iyi kuti ikhale Bishop Kalilombe zikupitiriza masomphenya awo amene anali nawo pa maphunziro, komanso kupatsa mwayi anthu oponderezedwa. Ndithokoze mpingo wa Catholic kuti wakhala mbali yayikulu ku unduna maphunziro. Unduna maphunziro uli ndi mavuto ambiri, koma mpingo wa Katolika umakhala wopezeka nthawi zonse. Pamene ife tikupelewera, iwo amabwera kudzatigwira dzanja. Akuna ndizoona Bishop anali napo kale kuti anthu ophunzira kuyambira Sunday 1 amakhala ambiri. Tinamapita ku university only 1% imene amapita ku university. Zikusonyeza kuti boma lokha palokha silingathe, koma kubwera kwa mipingo kuphatikizapo mpingo wa Catholic zikutithandizira kuti tizitha kufikira ana ambiri amene amasiyidwa chifukwa kuti tilibe malo ambiri m'masukulu athu. Pamapeto malo mwa Education Division Manager ndikuyifunira Bishop Patrick Kalilombe Catholic High School zabwino zonse, komanso onse amene adzadutse pa gate limeneli adzalowe mu makalasi athu amenewa kuti adzapambane. Zikomo kwambiri, Ambuye akudalitseni. Ambuye olemekezeka, Ambuye George Tambala amene muli archiepiscopi wa archdiocese yathu ino, malo monse akhale malo mwake. Poyamba malo mwa association yathu bungwe la nsembe achibadwiri muno mu archdiocese ya Lilongwe, malo soma committee imene Ambuye archiepiscopi munayikhazikitsa pa nthawi ya kugula kapena kusinthana ndi kukhazikitsa sukulu ino. Poyamba tufuna kuti tikuthokozeni kuchokera pansi pathu pa mtima chifukwa cha khama lanu, chidwi chanu kuti mukhazikitse maphunzitso
maphunziro abwino makamaka achikatolika ophunzira kuti azizama maphunziro amenewa. Komanso sipokhapo tifunanso tikuthokozeni chifukwa cha chidwi chanu khama lanu kuti inu mutithandize ife ansembe achibadwiri m'njira zosiyanasiyana. Komiti yandipempha kuti poona ntchito imene idakulira ndipange acknowledge ndi imiritse anthu awa amene tikuwathokoza kwambiri pogwira nawo ntchito. Poyamba abale athu a Centenary Bank tifuna tithokozeni Madam Margaret Dzole amene ndi corporate manager ku head office komanso ndi timu yonse ndi muyimirire amayi kuti tikuoneni ndi timu yonse. Taombere manja osewa. Kachiwiri tifunanso kuthokoza kupanga recognize Mr. Chawezi Longwe amene akugwira ntchito ku branch ya Old Town na branch manager ku Old Town ku Centenary Bank ndi timu yonse muyimirire Chawezi Longwe. Ndiponso tikuthokoza a Centenary Bank yonse kuno kumponera branch muyimirire pamene mwakhala. Taombereso manja. Komiti ikuthokoza Mr. Newa amene ali a board chairperson akada school ino mwalankhula mutanguyimiriranso. Tikuthokozanso a principal a school ino Mr. Patrick Piri pamene mwakhala tufuna muyimirire. Tikuthokozani kwambiri pamodzi ndi mamembala onse a staff. Komiti ikuthokozani kuti titabwera kuno matilandira bwino ndipo tinkakhala ndi misonkhano yabwino ndipo tikuthokozani kuti ngakhale chakudya chamasana timadya konkuno matipatsa chakudya zikomo. Tupanganso recognize abale awo ambuye Bishop Kalilombe. Tamva kuti tinawayitana alipo mpano tufuna abale onse ambuye Kalilombe atayimirira pamene akakhala. Ndamva kuti naso ali kudzanja langa lamanja uku abale amenewa a malemu Bishop Kalilombe ndi amenewa ndipo tinawayitana kuti lero tikuwalemekeza ambuye Kalilombe chifukwa cha ntchito imene anagwira. Takuthokozani chifukwa cha kubwera kwanu zikomo. Sitingakwanitse kuthokoza aliyense. Ambuye Episkopi anatipatsa timu ya akadaulo njira zosiyanasiyana ndidzolenda tafika munena sitinafike amenenso munatipatsa tsogolo kuthandizira kuti ntchito siyende bwino. Paifa chimenechi komiti andikupempha kuti tikuthokozeni. Amfumu tikuthokozaninso kwambiri chifukwa cha ntchito imene matithandizira kuno. Abambo mfumu apali chino bamba kubalasa ndi timu yanu yonse tikuthokozaninso kwambiri. Lelolo tikuzana kuti ndi tsiku limene tikuona kuti maloto athu ngati ansembe achibadwiri apherezeredwa tsiku la lero. Tikuona kuti it's a dream come true. Chifukwa kuti kuchokera nthawi imene ganizo linabwera kuti sukulu ino ikhale m'manja mwathu ndipo ambuye Episkopi atachiona chinthu chofunikira kwambiri nkutitana ndikukambirana bwino ntchito inayambika ndipo idali ntchito yayikulu kwambiri. Ndikufuna kuti tithokoze eni yake Mr. Diamond tamvetsedwa kuti aitanidwa akufunika kwambiri ku ntchito kwina apereka apology. Tikufuna kuti abale komanso a board chair mwati thokozere kwa Diamond chitagwena ntchito kwambiri ndipo nthawi zinaso tinkuona kuti adali munthu wabwino wopirira komanso wokoma mtima. Tikuwathokoza kwambiri Mr. Diamond. Ndipo tifunanso kuthokoza Alete Council muno mu Diocese amenenso muli nafe pano amayi athu a Catholic women masisiteri olemekezeka abale inu ophunzira pano makolo ndi mbumba yonse ya Mulungu. Ife tenakale kuti cholinga chathu nchakuti sukulu ino ipite patsogolo ngati ansembe achibadwiro muno mu Diocese yathu. Takondwa kwambiri kuti mwasangalala ndi Chilatini chimene chili malo ano. Ndiye
tufuna tikuuzeni kuti tibwera kuphunzitsani chilatini chonse osati sentence mukunena pano iyayi ndeno tibweretsa phunziro la chilatini pano kuti mudzaphunzira chilatini chonse zamveka na sukulu ndi akuti mayeso olowera form 1 akuti alembetsedwa posudwa pompa anandipempha kuti ndilengeze kuti pabwera makalata oonetsa kuti lionetsa tsiku la ma entrance exams koma tikumbutsidwa kuti makalasi ena onse alipo kale koma kalasi imene ikhale ndi mayeso ni kalasi ya form 1 pomalizira mundilole kuti ndimathokoza za komiti pano ndofuna ndithokoze onse amene timagwiranso ntchito kwambiri pano kuthokoza ansembe onse maparish amenenso afika kuno kakhamene sanafike zati tina zinthu tinkabwera ku maparish kumeneko ndipo tinkalanda zithandizo njira zosiyanasiyana kuthokozanso ansembe anzanga amene kuno kudasanduka kumudzi kwathu ndiye ndifuna ndithokoze Father Louis Chikanya ndokhalipo mpano Father Muthemerera Father Charles Piri mwemere Father Charles Piri Archbishop Secretary Father Francis Lekaleka ndokhalipo mpano Father Kembo amene mwatchula kale adadzakhala konkuno amathandiza ndi Father Ntapaonga ndofuna wanjira padera ndathokozeso ansembe amenewa kuti kuno kudasanduka kwathu timabwera konkuno kawiri monga tathokoza kale kuti mukatira ndila bwino pano simene timagwira ntchito ndeno nani akuti ndikulankhula malo mwa timu yakenso ndimeneyi ndeno tilothokoza mulungu kwambiri tsiku la lero ambuye anena malaliko awo kuti mulungu anagwira ntchito mwa m'bale wathu Mr. Diamond kuti ife tidzapezeke malo ano ndipo tikukhala kuti mulungu yemweyo apitiriza kuti dalitsa kuti tsogolera kuti siku lino ipite patsogolo nthawi zonse ambuye akudalitseni nonse ndiwapempha ambuye olemekeza kuti nthawi ino atilankhule zikomo atatchula mayina anadziwala iwowa ndi Father Augustine Katundu taombereso m'manja ambuye modzichepetsa musanatiyankhule tinapanga acknowledge akubanja la Akalilombe mafuna kuti mwina atokhala ndi mawu amodzi kapena awiri mwachangu kwambiri mugwirizana kabwera ndapo kabwera ndani mutiyankhule ndamene mutidzutsira ambuye maulemu aperekedwa koma mapadera ndiperekebe ulemu kwa aepiskopi amene muli nafe pano ndi ansembe onse malo mwa akubanja la Akalilombe tili ndi chimwemwe kwambiri kuthokoza nonse pa zimene mwatichitira pa mwambo uno mwambo mene timazakhazikitsa sukulu komanso pamene paperekedwa dzina la m'bale wathu Bishop Patrick Kalilombe ngakhale tayima ngati akubanja tikuyenda kuvomera kuti iwowa banja lawo lalikulu linali kumpingo chifukwa ngakhale timacheza nawo anatidziwisa kuti ine zanga zonse napereka m'manja mwa Mulungu ndi ife ngati akubanja tili onyadira kuti pamene anapereka moyo wawo kumpingo ampingo nawonso achiona kuti chikhale chinthu cholemekezeka pa dzina lawo popereka dzina li ku sukulu ino ya secondary tinayo apa zimene zakambidwa pano nkhani za chikhulupiriro chakuya komanso kulimbikira pa nkhani za maphunziro izo ndi zina zimene timadziwira abale athu a bishop chifukwa zimenezi ndi zimene amazika kumtima ndengati sukulu inonso yakhala pa foundation ya nkhani zimenezi za chikhulupiriro komanso kugwira ntchito motumikira anthu tikuthokozeni kwambiri kuti zimene zachitika pano zikutsimikiza kuti mpingo sumangoyang'ana nkhani za chipembedzo chokha komanso nkhani za umoyo wa anthu malo mwa banja tikuthokozeni bishop tibwerezenso kuthokoza kuti ifeyo tachiona ndithu kuti chinthu cha ulemu chimene mwatipanga pano Mulungu atsogolere onse tifunira zabwino zonse sukulu imeneyi ndipo ngati banja tili okonzeka kugwira nanu ntchito limodzi kuthandiza kuti sukulu imeneyi ikhale sukulu yapamwamba ambuye atidalitse tonse zikomo maulemu onse aperekedwa ndiye tingotero kuti maulemu onse akhale m'malo mwake ndimafuna ndithokoze ndibwerezanso choyambirira Mr. Diamond pano anathokoza ndibwerezanso kuti zikomo
tayenda bwino limodzi ndipo tafika pano chifukwa cha kudzipereka kwa Mr. Diamond. Nimatiso ndithokoza afumu kuno, afumu akasolo amene muli nafe pompano, komanso afumu amene munalankhula za mphamvu kwa basi. Ine ndatolapo ziwiri zitatu kuti mafumu athu amakhala ndithu ndi chidwi chowafunira anthu zabwino. Chifukwa amene amalankhulira afumu pano akuonetsa kuti ali ndi chidwi kuti anthu apeze chitukuko, anthu aphunzire. Ndithokozenso ansembe adiko amene munavomera kuti tiyende limodzi. Ndiganiza pokambirana ine nanena kuti sukulu ino siyomaliza iya. Sukulu ino siyomaliza. Tikachoka pano tiyang'ananso mbali zina. Ndi nthawi yoti ife ansembe tichite contribute to education in Malawi. Chifukwa ngakhale timatumikira Mulungu m'maparishi ngati ansembe, koma maphunziro tiyeneranso kuyikapo chidwi kuti tikhale ndi masukulu athu. Ndiye ndikuthokoza kwambiri kuti in some way you are pioneers in that. Ndiye isiyomaliza iya, mukudziwa kuti napempha pakhale plan yoti tikachoka kuno tilola kuti, koma tifuna kuti mu Archdiocese ya Lilongwe anthu afikiridwe ndi maphunziro apamwamba. Nimafunanso ndipemphe mafumu amene muli pano kuti pamene vapfika sukulu kwa ife sikuti mpingo wa Katolika zakwanira iyayi. Apa ndiyenera kuti nditsindike ndithu. Pano tabwera ndi sukulu zona kuzayamba kuzatenga sukulu imeneyi, koma moyo wa munthu umakhala ndi mbali zosiyana-siyana. Ndi mbali zinazo nimati tipemphe kuti tikambirane kuti kodi tingathe kuthandiza bwanji anthu kuno. Pali nkhani ya za umoyo mwachitsanzo. Nkhani ya za umoyo chifukwa nkhale ana azidwalatu nthawi zina. Anthu akuno amene azungulira kuno nawonso amasowa chithandizo cha mankhwala. Ndangopereka chitsanzo chifukwa munthu amakhala ndi mbali zosiyana-siyana. Ndiye mafumu chonde tikumane nthawi inake tione mapulani kuti kodi zikhala bwanji. Chachikulu nkutumikira anthu. Chachikulu chimenecho. Ndiye tabwera ngati alendo, koma nthawi zina mulendo amabwera ndi kachani kakuthwa ndetithwa ndithu. Nimafunanso kuti ndithokoza ku education amene mwalankhula pano. Chimenenso ndasangalala njoti abwana ku education anali student wa Ambuye Kalilombe ali ku university. Ananena tu pano simomwe. Ndiye mwaonatu zipatso ndi zimenezitu. Kuti nawonso adasulidwa ndi Ambuye Kalilombe. Nthawi imeneyo. Ndiye nimafunanso ndipemphe abwana ku education. Ndikudziwa kuti muli ndi ma division angapo osiyana-siyana. Kuno tukamba za Kasungu, dera Kasungu. Madera mtaoni mujaso ndikuti ndi division ina. Nimafuna kuti ndipemphe kuti ine sinaonepo anzathu ina ku education mutabwera ku diocese nkuti funsa kodi what plans do you have for schools. Chifukwa funso limeneli titakhala kuti takumana pa tebulo, inuyo nkuona mapulani athu, ifenso nkumva malangizo anu, titakupita patali za maphunziro. Masukulu athu sokwanira ya. Ndingu atchula pang'ono. Tindi Roots Girls, tindi Likuni Girls, Likuni Boys, tili ndi Chavara, apa ndikuchula ma grant aided schools, Chavara imene ili kumponera uku, tindi Loyola, ku Kasungu, ndiye tiyambe tsopano ma private.
tindi Maria Goretti ku Lilongwe, St. John Sunday School tinapo mpano, ina ndi inoi mwina ndaiwalaso ina St. Anne's ku Girime, Chaminade tikamapita mbali ya kuchitibiwa. Ndiye masukulu amenewa is just a fraction of what we can do. Ndeni mafuna kuti ndipemphe pani ndikupemphani pa gulu. Let's have a meeting. Inuyo ndife tithandize maphunziro. Grant aided schools kumanga palibe futo. Masukulu private takumanga. Koma tiendere limodzi. Ndiye ine poti mwana kuti ndinu likati mwana wa Ambuye Kalilombe andipempha phone number yanu tikambirane za kukasungu kuno. Za ku Lilongwe tikaonanso kumweko. Koma let's have a dialogue. Let's have a dialogue. Ndiye tipite kubali ina mafunanso kuti ndio ndikambepo pang'ono za abale athu amene ali uko Centenary Bank. Abale athuwa ndi mbali imodzi ya mpingo wathu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo banki yathu cholinga chake si profit yokhaya. Ngakhale profit yokabwera tifuna kuti ibwere kwa inu yanthu. Kwa ife sitifuna kuti tikhale ndalama tizilemera ya. That's not the intention. Ngati tichita empower banki imeneyi ndiye kuti masukulu amangidwa ambiri. Zipatala zimangidwa zambiri. I can bet ndikulumbira panopa. Ndiye ndimati ndikupempheni kuno sikuti ndikupanga marketing kapena business yayi pa. Centenary Bank ndi banki yoti muchite support. Chifukwa zochokera kumeneko zigwera tonse tili pano. Ulendo umene tayenda pano kuti ifike pano mbali ina tikankhaso ndi Centenary Bank. Ndiye izi zinanena ndizoti branch ili kuti kumponera koma mwina mukambirane ndi anthu akuno kama tikula ma agency ikhalepo pano. Anthu azibwerapo mpano. Kuzasunga ndalama kuchotenga ndalama simomwemo. Aliso nditi maloni tabulo tingongole tabwino. Chabwino. Komalizira nimafuna ndikudziwitseni kuti poyendetsa sukulu iyi zonse zimakhala ndi dongosolo lake. Sukulu ya Katolika pali dongosolo letu. Ansembe athu ali busy maparish. Ndiye ansembe onso ndi ochepa. Ndiye pano tayamba ndondomeko yoti tikatsekula sukulu tizipempha zipani. Pali zipani za mabrother kapena zipani za masistere. Tizipempha kuti tienti tabwerani pano tithandizane muyendetse sukulu iyi. Imene timati management ya sukulu iyi. Ndiye sukulu ino alipo amene adzayendetse sukulu iyi malo mwa ifeyo ku diocese malo mwa ife adco. Ndiye masistere watinawo pompano nimati ndiwapemphe kuti abwere kusokolo kuno. May I ask the sisters of St. Joseph of Mombasa to come in front, and I want to introduce you as a management team for the school, so that when people see you around here, they know who you are and what you are doing. Ndiye masistere amenewa azikhala pano, chipani chawo chizikhala pano, aziyendetsa sukulu iyi. Iwowa ali ni masukulu ambiri amayendetsa. Atatu onsewa ndi aku Kenya amenewa. Ndiye kumeneko mwina muzikayenderana masukulu akuno ndi akumeneko nanga bwanji mukayikiraso. Ndiye iwowa ayendetsa sukulu imeneyi pamodzi ndife ku Archdiocese ya Lilongwe. So sisters, you are most welcome. I welcome you to this place. There will be a time when you will be in charge, you will be handed over everything, and I wanted for the people to know you. So ziko mwambiri.
amene wandi Sisters of St. Joseph of Mombasa ndaterero tabwino. Abambo Kembo amenewa agwira ntchito ndo athokoze kumalizira mwanjira apa dera. Right? Abambo Kembo tabwera ni kuno. Mwatopa inde koma anthu akuoneni. Nkale muli simuli antali ya koma. I think ine ndine wantali kuposa ine. Bata imani hapo. Abambo Kembo namedi napempha kuti apange transition ya skulu iyi. Ndipo ntchito ayigwira bwino eti. Nanga inu simaona nokha ino amatandasika. Eya, ndeiwowa posa chidapa mwaona asowa. Tamvane? Asowa amene wachifua tifuna asowe. Now let me say something. Ninene chisisi china yaketi. Iwowa ndi autumiza kwina kwa kumaphunziro. Akaphunzire ku university za architecture azomanga. Tamvana? Nde akasowa muzokuti amenewa akapanga zimenezo akazabwera tizaona chochita. Mwina za construction zosiyana katizamba so company omanga zomanga tizaona. Chabwino bambo kakhaledi. Ndiye tiende bwino zabwino zonse Mulungu atidalitse ine mawanga ali omwewa zikomo kwambiri. Ndithu tafika pamapeto penipeni pa zochitika za pano komano pano tsopano ndi kuti mdipiti ukubwerera kumene unachokera chifukwa anavalira ndithu ku skulu imene ya Bishop Patrick Kalilombe Catholic High School ndi kumeneno mdipiti ukubwerera kupereka ulemu wapaguwa komaliza. Ndipo pano tinali ndi anthu osiyanasiyana komanso zochitika zosiyanasiyana muzonse tikoza kutero kuti skulu ya Bishop Patrick Kalilombe High School yatsekulilidwa lero ndi ambuye George Desmond Tambala. Palikale ana oposera 500 maklasi onse form 1 mpaka form 4 choncho ndekuti form 4 limene ilembe pano ikulemba komaliza komanso ndekuti ipereka space ku form 1 ndipo alengeza pano kuti ma entrance olowera mu form 1 akhale akulengezetsa posachedwa apa ndicho linga chotino azichita kulimbirana ana kubwera pano kudzera ku mpingo. Ndipo assistere a St. Joseph of Mombasa ndamene akhala kuyendetsa skulu imeneyi ma handover zonse akatha. Ine ndine Sam Kalimba koma nali ndi Matthews Banda pa sound console, nali Abet Mtambalika ndiponso mtolankhani wathu Lester Muhone.